Departamento Meteorológiko poko poko ta risibí ekiponan pa mehorá efisiensia di e departamento na momento di suministrá nos komunidat ku informashonnan di tempu. Esaki pa mehorá nan servisio pero tambe pa proveé informashonnan meteorológiko mas konkreto. Poko poko ta instalando e ekipo nobo ku e Departamento Meteorológiko a risibí. Mester remarká ku esaki ta tumando su tempu mirando e skarsedat di personal ku e departamento aki tin. Ta traha a base di un plan di operashon strikto. Un di último aparatonan ku nos a instalá tabata ta e uno tabata ta na aeropuerto mes. Nos a update e aparato pa midi temperatura, biento ku preshon atmosfériko ku ta wòrdu usá pa avionnan mes. Nos ta bezig upgrade e sistema bieu di Antillas pa un sistema mas nobo. Anto hunto ku esei nos a pone apart na waf di Aruba, dus unda e cruise shipnan ta para, un aparato nobo spesialmente ku ya Aruba nunka tabata tin, ku tabata pa midi temperatura di laman, ola di laman i tambe e ta midi eb ku vloed. Dus ki ora tin eb i ki ora tin vloed. Nunka nos tabata tin'é, dus esei ta algu hopi inovativo ku nos a instalá awo i e ta wòrdu hopi usá zowel pa parti pronóstikonan, dus di ora tin un tsunami. Anto tambe ta wòrdu usá pa ora tin kon kambio klimátiko, pa wak kon e marea ta bai ta kambiando, dus kon laman eventual ta birando poko poko mas haltu. I ya, on daily basis e ta wòrdu usá tambe pa persona ku ta hasi uso di ora tin vloed i ora tin eb. I obviamente e midimentu di temperatura di laman ta importante i tambe e ola di laman tambe ta importante pa midi. Ta evaluando pa realoká e aparato aki i mand'é riba un bui pa e por midi e olanan mihó riba lamá grandi. Ku tur e aparatonan nobo, kisas e ta un bon idea si kuminsá kobra pa servisio. E ehekutivo ta kompartí ku nos pakiko esaki tin su retonan. Ja, esei semper ta kritik fasioso, pasobra e departamento ta di gobièrnu, anto pa aviashon e ta mas fásil, pero otro otro datosnan bo por bende, bèrdat? Manera bo wak bon medio ta duna hopi bia servisio na kompania di aseguro pa ora tin temblor òf ora awasero kai òf ya si lamper dal un kaminda, anto nos ta hasié gratuitamente aktualmente. Otro kaminda ta kalke pida papelnan ta kobra 5 florin kaba, anto nos ta hasié por nada. E datosnan akinan, otro kaminda di mundu lo ta kobra pa nan tambe. Dus nan ta hañ'é i ya, si un hende ke e datos einan spesial pa riba maandelijkse basis nan tum'é òf si nan mester bepaalde dia, e ora lo bo por kobra p'e. Dus esei sigur ta un kambio ku mester bai bin si pa medio ku sa kobra pa diferente servisio ku e ta tumando eigenlijk por nada i otro kaminda di mundu si ta kobra. E aparato ta uno kostoso pero nesesario. Tin mas aparato ku resientemente a keda instalá, un di nan na Westpunt. E ta un donashon i nos tabatin problema ku transmishon di data, dus di nan pa akinan. Anto awor el a keda kla ku ya nan a bin ku sistema nobo ku por traha via GPRS i ora via SATAR e datos ta drenta akinan i ta bai Merka tambe. Anto esei awor e aparato ta full funshonal. So e tabatin kasi 6 luna ku el a traha, ya el a daña dor ku e manera di transmishon no tabata un manera hopi bon. Pero awor e ta bèk funshonal si i e motibu prinsipal ku nos ta hasi uso di dje ta pa midi moveshonnan di e isla di Aruba mes. Anto esei ta den kuadro di wak kon e isla ta moviendo pa bo por wak despues kon e plato tektónikonan ta move rònt tambe eigenlijk. Adishonal, e mesun aparatonan aki ta midi datos meteorológiko. Aunke e aparato ta un robusto asina mes, e ta enkontrá kontratiempo. Zowel e salo i ora e turistanan ta maha drai ròntji ku outo, nan ta manda hopi santo alto e ora nan anto e stòf ei ta kousa un ya algu hopi fastioso riba instrumentnan. Dus ora e merikanonan a bin kontrol'é bèk, nan tambe a keda sorprendí kon e salo huntu ku e stòf kòrá ta kousa dañonan ku otro kamindanan no a wak. E ta un aparato di balor di 100.000 dòler, pero ku e departamento a risibí komo donashon. Pa Notisia di Anochi, Emily Hudson. Ehekutivo di Meteo ta komentá ku banda di aparatonan aki e ta mira un nesesidat pa Aruba tin su propio radar tambe. E lo benefisiá e mundu di aviashon i nos komunidat en general. Tambe e ta remarká di tin nesesidat pa ampliashon di personal. Mester mas meteorólogo. Ke personanan riba e nivel di meteorologia pa asina por sigui amplia servisionan di meteo.